Ahet, mis on roheoskused? Need on oskused, mis aitavad läbi energia- ja ressursitõhususe parandamise ning ringmajanduse põhimõtete laialdase juurutamise toetada rohepöörde erinevaid eesmärke. Kõik ikka selleks, et üheskoos jõuda väiksemate CO2 heitkoguste, suurema kliimaneutraalsuse ja üleüldiselt rohelisema tuleviku poole. Roheoskuste programmi eesmärk on toetada rohepöörde elluviimist ettevõtluses, koolitades selleks välja nii praeguseid töötajaid kui ka alles ülikooli astuvat uut tööjõudu. Programmi raames viime järgmise 3 aasta jooksul läbi mitmeid tegevusi. Tulemusena on haridusasutuste õppekavadesse lisatud moodulid ja õppeained roheoskuste õpetamiseks. Vähemalt 330 pedagoogilist töötajat on läbinud roheoskuste õpetamise koolituse. Vähemalt 2830 inimest läbib täienduskoolituse või omandab mikrokvalifikatsiooni. Lisaks uuendame koostöös tööandjatega erinevate ametite kutsestandardeid nii, et neisse oleksid roheoskused paremini integreeritud. Nii õppekavade kui koolitatavate ettevõtete puhul paneme fookuse valdkondadele, läbi mille rohepöördele kõige suuremat hoogu saab anda. Transport, elektrienergia ja energeetika, metsandus, põllundus ja loomakasvatus, aiandus, kalandus, toiduainete ja materjalide töötlemine, ehitus ja tsiviilrajatised, keemiatehnoloogia, roheoskuste arendamine horisontaalselt. Roheprogrammiga pöörame kõik koos kiiremini rohelisema tuleviku poole.